Нам улууһун дьаһалтатын тустаах үлэһиттэрэ «Безопасный город» федеральнай бырайыакка киирэр сыалтан тус сыаллаах муниципальнай программаны олоххо киллэрдилэр. Хамсааһын номнуо саҕаланна, сиһилии бу туһунан Александр Колмогоров матырыйаалыгар. Биэс сыл иһигэр «Безопасный город» Нам улууһугар федеральнай бырайыак толору киирдэҕинэ, бары нэһилиэктэргэ олоҕу-дьаһаҕы кэтиир видеокамералар туруохтара. Маны тэҥэ туох баар тэрилтэлэр камералара биир системаҕа холбонуохтара. Бу маны барытын диспетчерскэй сулууспа хонтуруоллуоҕа. Билиҥҥи туругунан Нам улууһугар саҥа сүүрээни олоххо киллэрэргэ анал хамыыһыйа тэриллэн үлэлиир. Полицияны кытта быһаараммыт непосредственно ханна дьон мустар криминогеннай ситуациялаах правонарушение баар буолуон сөптөөх эрэ диэбити битиэр определить гынаммыт онно уже үлэлэр бардылар. Сотору кэминэн биир кэлим диспетчерскэй сулууспа үлэһиттэрэ уулуссаҕа сокуону кэһиини эрэ буолбакка, котельнайдар туруктарын кэтиир кыахтаныахтара. Маны тэҥэ ыксаллаах быһыы тахсар кэмигэр дьон оскуорайга эбэтэр полицияҕа эрийэр түгэннэригэр барыта сулууспа диспетчерин нөҥүө ааһыаҕа. Бу үлэҕэ киирдэҕинэ пууна бу администрация иһигэр баар буолуоҕа. Манна биһи былааммытынан түөрт улахан монитор туруохтаах. Бу мониторга икки монитор бу село иһин көрүөхтээх, икки монитор атын нэһилиэктэри көрүөхтээх. Эбиитин буллаҕына биһиги былаанныыбыт бу оскуолалар истэрин прямо көрөргө бу прямой линия тардыахпытын баҕарабыт. Эрдэ этиллибитин курдук, Нам улууһугар саҥа сүүрээн утуу-субуу киирэн эрэр. Маныаха Намнааҕы полиция дежурнайдара бэрээдэги хонтуруоллуулларыгар уулуссаҕа түөрт видеокамера үлэлиир. Инникитин олохтоох бюджеттан үп-харчы көрүлүннэҕинэ, нэһилиэги толору хабар курдук эбии аҕыс камераны туруоруохтара. Александр Колмогоров, Василий Лин, Саха телевидениетэ, Нам улууһа.